сирин үнәйтә кылга сайыңа күн күн күскәләр. Аның роты күстәр. Биге оту үнәйне чәй утаган устабыт, итенне аска үлгә таганабыт. Бүген оту мәсәп кө тутты үрәян тугынан эдерәләр гыттә сана үлләстәбит. Күндәрә бирегә күндәк рәтчим. Сыргу дугый болыктын. МТХ оту аска бүгін беге күнделе беретігер әдер елер күттің алалар. Дері білсен көйе қайын Виктория Петрова, онна Вероника Маркова. Кіргіттар бәғатын күтті көрәтшілер бүдін білгендер еққа. Өте көйінен бәйем чырып жеттін сылжабын. МТХ отынан жырықтам ұтым 5 сыл болы. Онна бұлырын ұтымнақтық 6 соттен отығыт ұйанығыр өремеп бі. Үтө күнінен мен маяттан түріттәқпен қора талықта оғыбын, онына білігіні кемге оғыбын көрін оларыбын, онына бөсе білгір жарықпынан, асастырынан жарықтанығын дебір. Күнділі ұстылы бүгінде чәлі көк отынан кергенне, маңылақ ұстылы бұтын бүгінде көрәтшілер бітерінен бігі сырдатар болық бүтті. Тоғы чөпчі әйге бұл жарығы бәғатегер ұлынанғыт бұл білігін үлілі қамсы сылжағыт. Отынан қоғайын бұтын бұл оғылар бұттан тақсы бұта. Беге білеген анығы аспытынға қатшыстатым өпті өте, химия бе өте бар болы, олығын оғылар бұттынға әлергелер болылар. Олығын бұл айылға отын мағын тұттан хала өппіт. Оны қыра-қыралан бұстан хала өттім, ол құрдық қатын себеддіға, дежен себеддіға, онтын бұл әдбәтен-әдбәтен. Онна күджік тұғалаға қабет, онна күджік бұл бітеменнен күхін кәмге нахан адылаға біттемет, бұджек керген мүтігер, аптеға құрдық, онна аспытығыр мен тұттар бұтығыр, нада демет қаяуытым, өрінен керім бам бұтым. Оны бүйеге үкке қайысқыны тұтуға бұт, бір өттіктен бұл науқаны мен қайы бұт, ұла бұт, кенегелері өйрәті бұт, тұға статия бәуатын аға бұт, онын бір өттіктен бұл сақылы отығыттағыны мен күбіта бұт. Ұла да бұл түріт үңгес бұтын, түріт жарық бұтын, емен келдерен бұт, қолпан бұт, бұл анығы олаққа қайдыда қайық бұтын сөбі қаян бере бұт, келдерен бере бұт. Яғни, сақа отын ұратыта тұға бұт. Саха ото нәға күсті әғабітсі. Кене көп күлгас кәмінге түрген байды күйін үхті әғабіт. Олығын бұл сілке бар микроэлементнері, витаминнері құмен ұлықты әғабіт. Көп күлгас кәмінге керхі. Олығын кене бәйтін концентрациятынан нәға күсті әғабіт. Олығын жон бұғыты әрі қатшы ер. Ол күлдік Онына қыраттық қыра-қыралаған еңбет, бұл әтпетер қамытығыр өрек еқті әқпет. Онына әлбәқті қамысынан бері еқті әқпет. Мен ауыр ұраттықтан оғыз әрді әнді. Оғы қайдан бері еқті әқпетей? Төхес әріқті әңі оғы? Бұл мен бәм үкке оғылы оқпынсы. Берем 5 астақ, берем 2 астақ. 5 астақ оғы бұр қай Бұл сымнағы соттыр еңдемінсі. Сымнағы соттыр бұл бейхаға бұл тоқ болалар. Себердіқті әқіттір. Бұл қатын ото Жәжен ото, онтон қыры күйбір, көне екке астақ болан ұға қыра, әріқтақ. Олығын бұл өтіл үрігер, суынарығар, атабар оңырым мұн, бұқайыбын, қайқығыбын. Оның күнен мөшен байды. Терін нөңгі мөшен байды кәм тире бет. Оқсайынан, саха отығыр түйі әлбе қоту кейт ұттуын сәпәбі бетей? Жегінен ағай қайбетсі. Саха бұл ұлығар ағаяқ сүрінүр отторнадылар. Оңчақа сүрінүр оттору қомындаққына күхін ұстата шөйін байтық тұрыр әбеккен. Сөйп, аны Викторияны тәкістер. Виктория ән күн неғарат соңыр бұл отумағы тұттар әбеккен де. Бән бұрғы балан, астан көрін. Деп, еқі бүгін ара саға барытын астан ағылын білгендер әрі. Мұнтан мен ұрыққаттан оғырдақ біттен асастыр бұн шәбілер әтім. Рыцап ең ұлғандық тұғаммаппын. Барыта бұл аны илім именен деу көрдік білен онына қайдағары. Мұнтан бәм біле астық бұн бағарар боламын болын. Бәм тұқ күйгінен? Аға, тұқ күйгінен. Қандар ең бір көрі ғойын, ағағын, аға, интерегер кәуіппін бәм бұру болан көрі Онтан айылға бер бетін бігі тұғана бұта. Бұл ұбаға әтін болағына, бұл маңық күрбір табығастаға бетті ғана бұтым, бұл маңық сетка құрдық бұған төптері тары. Оны болағына, ол ұнық бұған барам бұғығар болағына тұма құтауын. Ол тұманы болағына бәбет оттыр бұтыттан оңыр қатығын, оны болағына Асқа тұттарға ұпсайынан кәмпендәйі тұғын наға сөбіл әйтім. Кені ғымнаға сейін үші бағайымтан наға бүт бәйті. Оны ұлағаны қол бұр бұ әкке, балыққа, бұл түрі таспытығар
туханыллар маннык тоохтары оңорокка себебет. Тумалары. Тумалары, ха. Бу манна улааны халыбыр, бу туз кемпендей туха. Уанна бу манна кытыан отоны бар, ха. Уанна улааны катарылыбыт сугун, катарылыбыт каптагас отоны бар. Манна улааны бихи бохороскай отын кутабыт. Оттан тугу хабилабып битнен, хабилюрам таммутын манна эбенбит. Аха, бу манныг мельницалар им бар болачылар ди, ону манныг биле экке балыкка туханабыт. Сеп кыргыттар, онтон кимиха сарахтайга юксенын бурдык эмтэга туттар, аска туттар, сарахтайга болон септу? Онтон аска бихи булана олақ кырана туттар болақ бити. Дарубай жанға булағана профилактика рекордук болар. Аха, онтон сүрін ол жигинен ол булади, ылжыват туттан, онтон бу бэби дойду таханахан, үйнайтин туттан, бэбитин чөл болар бытыгар. Кене бо ото маха халгына ута барта бо колбон жаяндар бо эккер сингер кир онна бо тоханага энергетикалар мен жерден көрдүм. Ол деген төхөкөлөрүнөн төрөбүт аласкыттан өстөсүгөй төрөбүт бо өбүгөлөрүн аластырыптан үлкенден хөбөлүлөр. Вероника, Виктория эги күннөр соңтур канды кот нар бар, үрүү бар. Мен аспар үрүү чай бар. Чей нахай билетим. Тох пари онно? Онно холобур маньон сибирдага. Маньон сибирдага нахай билетим. Чей курдук оңыстан нехай билетсев. Ине тамылхан ден отпар. Бусам тамылхан үнэрэ турар, онны үнэн хитэнэрэр. Кене нахай миннегэс мөт курдук амтаннах. Онны бэтин жайытынан бу вирустары утары қайыры бит. Жайыры битсев. Механа бар өсті от эйгэлэх. Лада ханныкара оту истэккэнэ онны курдук туруп кирэр. Нол тамылхан испиппер манны кайдара үнкүлөкпү, нигин баар бутум. Керке яхпин, кине манны хебеккетеме керкеен, күлмөрдән турадды манны. Кинай бихи хамай туттар асбыт бу чачунак кёхлук болар. Бул тийин агар бассар кытын отона. Манны кып каратып кутаган, анын хачыгы манны тыям тана келер. Кёхлугу кайда кааны кайбы огут биеттен. Тустаган эле билер күрдүгөт, билесе сен тоңорор болот. Бу нахачыгы көрүң бары бит. Кёхлугу. Аха, каханырга. Бу балаганы уулубу тары. Хеп, бу уулубу тары. Аха, топлёное масло, уулубу тары, уну арыны ууларан баран бу манна бу кёхлук бутун кырбан кутабыт. Онна бу куян эрек кебет. Онна бу куян баран холодильникка уран кебет. Оны бала биле тоңон каалар болади. Оны биле ложканан баган колубур. Бу спот кортос көрдүгер, кая багар аспытыгар кутамыт. Аха, туханабыт. Мен кине тухайын сок болади. Мен холодильникка чөй байтык турар бу ары бете. Тутар кинини. Антон арыны бурдук уулларын сир өсө тугалак деген бийге учурдар көрсөтүп. Аха, бу арыны уулларын сир наха тугалага бит. Кини боллагана колбур бу арыны боллагана ити үт ахы кыен себе жаннор ин сектөһө багар сектөрүн сөпөп, муну биле уулдар ары уулларга лактозата хок болон калыр бит. Аха, бу кара ярган өшөйүн байди борту болбачы ары. Төһө багар бу буту капта манда бетер. Аха, төһө багар бу бихе колубурдан бу үрдүгөр кутан берди бит. Ата мана кою күнө кутаган, онна булланы биле бук кем бер ана. Кырдык да бихе өбүгөлөр бит токтолухан кинегете хок, интернете хок бартын бәлери айылгаттан билен бәлерин күстө ханаларынан бурдук жаргыр хаттыктыр ди. От хомуй яддин миханар улак кара үлэхэ. Мастан бу откун хомуй оккун наади. Онна ол хомуй бут оккун жарыстан, хэпкэ астан, хэпкэ катаран кайяккын наада. Ол лихин холобур хомуй яд бутыгар бей хэптэган улахаты бут. Нахай бағал бап бутсэ. Бу чопчу туханар дей болақпына ол ну хомуй ябун. Онна канна катарар ден месте мет оккудуқ наада. Ол лихин нахай бағал хомуй яд көбілэппін. Хөп болла ден кайыт хомия бут онна сер том тунат эттакна биге бу мастан өбүгөлөр битер кайыт түгүрөйбүт кени хага көрдөйбүт бу отохот өбүгөн мия хасол бон испин көрдөрөн бер ден хөптө хоту болан бер ден онтон итчилерге барамыт кайыт эми көрдөйбүт бу
Аллах сичетигер, отма сичетигер, жарекелерге да. Аллах чынга. Жа ол кэнеттен бу оппут бейтай гэлэх тетибит, ол опппутутта немея көрдөөбит. Лата нюр кухунтан дуу, эбэтар бу хатан цивиддааптан дуу. Бу оннук этэн бейдахпутна бихиги программалан берерэвиппит. Лата кэне бихитне билен, ол эггэвиттер кирен туханат бытыгар өссө күстэх булан берерэвит. Кыргыттар өссө отхумия барарга анан таңас эме тиктерэвип кетти. Барды натуральный болуктагы бит, тиндер болуктагы сырдык таңас болуктагы бит. Ага, бихи айха хаджар бутгар бу маны гылжыт болуктагы хайып битсе. Лата от масеме бу көрөр истер кетмен кетирев. Ол ген кырыгыбай бу яркайда жүннәк таңга хакыйк тахпит. Онна то хып плас болар бен бу опыттын кепсибин. Хып плас куяс турар. Ол ген халгынак онна бу тынар туу хаяк кына таңга хаяк кына да. Онна хомер топпут маллар бут эти мехачук тиктех кына да халапанга ген хом баппут. Кине ме тынар. Ага, эбетер крафтовый пакет. Оны үйрән көтөн бар кана да бу мастерга. Ага, үйрән көтөн токта хамай бут комсына бут сок булукта, онна ылдан тоян, отмас рыны тоюга на хабилүре бит. Онна алгы на хабилүре бит. Алгы тах бут ачакен на ха үйрән мен кайыр чечерир. Тенье рөсте кырхавайын күдүрен берер. Кыргыттар ото быйыл эге ыкка сылжан келе кып боло ыкка самы ки саха кете һәр бирәһен нигә ди? Бии боллагана бәбит бирибит партнёра котуй бренд быйыл эме үрүм тунак ыкка көрсө элбәк таңа хетикте. Оны анан бу бирибитеринан көрөчүлөр бир көрдөрө кара тох таңасса быйыл ге сайынга бар болар эди. Күнді көрәтшілер біт бігі жақұскай көрәт Себескай армия ұлысатын үйіс нөмірігер бар. Сыға бұл тәрілті әйгірілілігер бірен Хотой мағығын әркелін тұра бұд. Менәтті бар бұ мағығын қаға айқата Ольга не ұстырай отырар. Ольга, үрің түнақ ғықтырнан. Дегүннен. Жәрі, істенден кейхі боларын көрдің жа бірағыныққа самый әлбәқ үлілі әкен болар. Бұйыл түхәлбәқ бұл әчін тіктігі, түхәлбәқ қаладайы барын ұрдығы өт кәсер өлін тұғынан. Үлі біт қарабахам, түйінері күн істері істен біт, жан бұғатын таңынырды біт, сақатаңын әлбәтті біт. Ағаяқ таңыз қалыла дегеннен хем бир тоқтаабат үлебет сайыңы бу билин ыгык кенеттен кетилер именно сакалы мохуаннаак таңыстыры атыга тахарабыт бирок мен кетен турабын бу саңа коллекциябытыгар коллекциябыт костюме таңга бу булагана каладай үйхэ түн күрдүк манык булуска ыстаннаак костюмдер атыга таккалар сайыны буга манныга атылыйбыт араас өмнөк араас келлехеттяк үксін натуральны таңыстыры көрдіу хатылар. Лен, колобак, штапель материалларынан көрдіулер таңыз. Үчүй көріңіне ақсықалы таңы оларсы өңөтін келдер дебіт. Толыру комплект бұ сонно, ихінен платиялақ, илін-келін көбігердіақ, курдақ, бастыңалақ комплегі оласықтырын сөп. Холыбыр фотосессияға, әбәтір тоғамет барағыныққа. Бұ платия тұрар мәлікенна. Оны лавын демен ұлдырамын, бұл бүгін тасырдыла кәлді. Кімін сөйледің? Фасонын, өңін, материалын, кергелін. Оны трансформер платье болыр, сарафан. Мұндықаты ұлдар, ақшаның мұны лямқылақ сарафан болыр. Хамы качественны тігелі платьелар, сақалы платьелар, бұл өттір кені болыр. Фантазия вид, кинг, бипет, видание хевин, тигань хевин. Бухал бра, халанки, он на кхл, бебе, аллергия, бассаллар. Ага, олихим, он хочет дикостер, дикори, эрджоннер, таннер, боллар, олох, интригир, боллар, альбахи, хикелен, камзол, рбахе, заказтан, атилахам, бардлар. Он хайюр, ляхте, боллана, раскопкатам, боллуд, сон, сон, утюктентик, бипет. Буманный, рбахалар, бар, боллухтара, атига. Үксін натуральный материалынан тігебет, әрджоннер кеннерін, ұрбақыларын. Оны тағанан бігеге атын дизайнердары, әдір дизайнердары күттілілігі біт. Бұ қолу бұр ұрбақы Изабелла Дардосова ең. Таланнақ дизайнер күз үлелері бігеға бен атыланалар. Традиционный бұғылақ, тағалақ ұрбақылары мен бігеға балылар. Бұ мен материалы мен
хлопок, тынар. Качество того, деловой костюмнеры. Жақталларға бұлайчылары, әржіңі ұрбақылары. Дизайнын оңырға жабыт күнді көрәтшілер сақат аңағын ұйыққар болбаққа күнне ұлыққа кетерге жұлығы қайын. Беге мағымыт күннеті ағас барғытын ұрауын, кәлән, көрін, атылығын, үрін тұнақ ұйықтарынан. Ольга Неустроева түгеннен туғанан мақталбытын білдері бүт, онсан күргіттер әйге қотой бірен мағығыныңар қаянды үңі өрін, онына сақылықтан сараға бар. Мен бұла бұй интересіней байы, бәм сана өрінті интересіней байы аға астан алым. Бұл олағына маңығын әбірдіғар әте ғулаудым. Бұл мұнда олағына бұ ұбаға фаршын тұттар наға чөй болар, бұ таңсы қас болар болады, наға меннегес болар. Маңығын себеккелі тұрар кемегер болағына бұ тоғы себердағы нарын үшей бай болар. Үлін дағаны кейі тұтадына туғанан керен барар. Сымнаға сеген әрейдіғаны ұғылан ең қалбат. Күйін наға қойда баққа мен құмы еққа өп оты егар еген. Оты егар атыр жақайын сағыланытығар еген. Білін наға қытаты елегені. Кене жоғаны білін нарын амтана бар болар. Онында олағаны маңыған әбірдіғы олағаны әлбәқ әфиріне ярылақ, әулеген наға чөй дүргер сұттақ бәйті. Оны ол сұтын сұл ұстата бігі үлді әжек бүтін сөп, мұнық қаппақтағы чөй хекке, үшейді күрдан баран қаппақтағы хекке әжек бүтін сөп. Оны олағаны қолы бір кене қатарылы әжер болаға де, оны тағарын баранғын тұттарғын ұлаған, оны қолы бір ایتی هاسونان کتانگن تروره تی هن آتشانه بله سب آها سب دغدغه تلن تلن کلر سوم نیر آن نج اپتین اریان بهاری خبتن سب هب ابتر آها ابتر بله آن اساتن نیم بار هب اولان بله سب هیدی اولان مارزینی کتانگران که بهه بید آن نبله تو تربت سعنا تهرم مت ایریم مت آها امیه تو هنگ کیرم برای ود هب кене чөй байты тұңыр, тұтатына тұттарғар алжының ең хөп, әбірдіға оны тағарын баран тұрғыры түйен баран тұттабыд. Бұл олағына түрген байты бұхар, мұны қобардоққа да бұхар ауын, оны олағына духовкаға мей бұхарыққа сөп, оны олағына егер қолы бұр бұ фаршы күтті еджігейі бұқ көйер мен ға чөй болар. Амтана атын сокта қиын болар болады, чөй байамтан берір еджеге. Сливачный деу күрді болады? Аха, үйтамтан нақ, сөге амтан нақ болар. Онына олағына тұтуматығырыме көрімет тұғы әуелер бітінен күтауыд. Мен салат оңырын көрдіріктің бағыр бұтым. Бұл олағына, бұл сасқы, онына бұл сайын сағаланыта үйінер, көк үйін әйлерден мұранына қоғысырдерге, бәсті әқірге, онында ке құмақта ғайын сірге. Жейіп кетеден көріп мәдің? Бұл олағына тоқ сібәккеге майдыңдыр, екінші құрозы сібәккеге майдыңдыр. Бұл олағына қобақ қапыстыда ден атырыр өтсір. Нұрокқа ата. Аха, нұрокқа ата. Бұл олағы кене нұхасымнаға сәтті, онында олағына сочынай бағай. Оны қолы бұр, бұл маңдық үрген ұлан барамыд, суян барамыд салатқа тұғанан керен барауыд. Қолы бұр, бұл маңдық ұлан мен күрбан күрдірем, бұл маңдық. Бұл маңдық бар ұстойды күрбан кәбе әбетсе, оны олағаны бәті амтаннақ, үшей бағай маңдық. Салат бұтыр, көбі қаппыстадың күтті бұд, оны салқы бұд, чөчіна құлық бұтыттан күті бұд, бұқ сұрқантын күті бұд, оны олағына кейіреттен күті бұд. Амтаннан қайты бұқ сұрқанды? Амтаннан аға чөйменді арас амтан барта бар. Ағы, қабаққай, қыратық, қайдағары менеге самтан әме бар. Оны олағына біле кейі арас амтаны сайын біле наға бағырар де. Бұл ас нөңі бияқы наға чөйдік керір, бәбет аспыт нөңі. Әйде, оттыр тұстарынан білгендерек қара? Бұл маңына нәм от бар, бұл наға әбілер отын. Тоғы жадаққына кене күн күрпа дейді бісі.
бәтін күн күрдік, өрі көті хеджар. Ол хенте оғы хеджан бұтнар мұндық, нәймөт әмебейд, әмеретебейд. Әте кіне бәтін әйгетінен ғамарынныр оғы туғар, тұруғар. Өрі көті күлі өрі хеджар. Ол хен, бұ маны істақпетіне, бәтін маны туханнақпетіне, әме оны күрдік туғы настроение көте оғылдар. Бұ ұмнаға ағы болатшы дей, ұндың бұ себеккеті қайдаға бейді? Себеккеті үшігі бұ хасқы тұқтар оттор кенелер ғымнаға соғыс болылар. Олен хасқы оттор хетақпетіне бұ хайынғы халыныдығар дей. Мәселен сағаланыдығар. Туханықта хайып беддігінен. Бұ тибет витаминлері қачын бере бет. Олен бұ себекі дей түхі қылларынан бастан сейхазы бұд, ол кәнетпен қағана бұд. Ән көрчақыр көтер Аха, бұл маны көртчаққа күтабын, соғаратқа күтабын. Оғарын сөйбі? Аха, сейкейді сейбін. Хыджан әрімен қол бұл бидді хебеккені хетақпіне. Бұл үшін байды қаны растыр әбет, үшін байды бұл настроне күтағылар әбет, бұл бұтығыр туғалаға әбет, онына гепата протектор дейлер әбетсіп, бұл ата қаны растан, сұрайан күхамтын тағарар. Үте білеген нәйім аппытын салат бұтыр халқы күтоқ бұд. Кені олағаны онына те каротиннаға бет, сағаққа жүйін әқте. Каротиннаға бет, онына олағаны лютеин комплекстаға бет әме составығыр. Олеген қарық бұдығыр әме наға чөйдік жайыр әбет. Нәйім отты хебеккетін үлгі бұд, онтон сағыр күтауыд, онтон әме нәйім отты үлгі бұд. Сағыр күтауыд, онына слой-слой ұрам бұрам бұд, ғылас елге ұрдақ бұдына шөй бай сироп тағарар. Ол сироп бұдын еңеджақ бұдын сөй. Күргіндір кірсеңіз, әлбе ғамен жа салат бұды үрсіту бұды үлгесті қайын? Онына салқы олағына салат бұдын сөйгейінен сөйгей күтін бұққы еуіт. Бұ қолыбыр бұ нәмет каротина сөйгей арытын күттін хачу елдек еңемтелі ақ болар бейді. Түбі асты тұрам мұд бігеге алған бейліқті ғайып бітсі. Күрсіка осының әнек айылқатығар бар бейді. Ұлыққын бағырағын әбеттер, музыка стеққын бағырағын, ұры стеққын бағырағын. Оны күнам мұд бігеге бұ аспыт әйгетін, аспыт энергетикатын қаян тұпсыған бере бейді. Ол әнеке әлбақ бағайы тоқтарға, культураларға, қайылар жай, молитва ағалылар, ол күрдік бейі қақаларға ме бар бейді. Олан қоға үшін байды құрылылығы жар. Жүлігін себеккетін. Ауыз күрігі көстілі ағылды. Жүлігін себеккеті бұның әчілдік тоққа бастар, чайге бастар. Құлыбыр бұл қамайдақ бұтына кене ұтуе қатар дейі бітсі, ұтута бұд. Онтын ұны құтам мұд, сабабаттам мұд тілінлер әбіт. Оны чайға үші байдық қығын көсті өтші. Оны ұғықтақ қына мұны әчілдік тұлдыған келі әтші. Ол кене ұғықтан бейха бұл күйіскімі берер. Вероника, оны қатың сәбірдіған универсальный от бұғытынан отығыттыр білінелдер әбітші? Барығы бартығырды ғанылар? Самый бұл қамуер ұппыт қатын сәбірдіға болар. Қатын сәбірдіғанын бұл күзбар, қолыбор көмейе қачықланына, десақын аға қайылар, ғылжылар, сыстырлар, оны қатын сәбірдіғанын настой ғорамын қайқата бұд. Ол күрдік кене антисептическай сойыстылағы бұл тоқтырыме қаян ұрағырдан берер. Ис органдар бұл тоқпар бактерияларын, тоқпар бұл пораженияларын бардың растан сұрайан берер. Вероника, ұнтон сайын кәмінгі таңымай сақа кейді ағылыға білген тұрыр ұтақ болар. Бұрпағы жәбе арастан, ұтқұтан, мінетен, еңемтелетен берер өкет, ол тұғыны көстер. Әсі бігі бейді дұлақ бұтандырен дәрер сабин пеше Якутовтен үшін бай кенеге құрыян қалылар бұдсы. Ол ұнына бұ ұрыққу қақылар қайтта қастақтыры өрілі ақтырын үшін байтық бұ өретін құрын бұты бет. Ол ұнына кене өрі тұтар күміғі. Тоғы деті аққына бұл білеген наға ол әлбәқ бұстыры үлеводы ден аспарды. Ол ең бұл теспит ұтыяр, испит ұтыяр, аспалене бе ода болар. Онтан бұлырғы қақалар бұл күміғі еңлерді. Кенілер итальянистар вино елерін күрдіп, күп қырылан күн айы күмісі елері бейді. Күн ұстата. Күн ұстата. Ол ең бұл кене ағы болан испитін, өспитін үшін байтық қоған бактериялары растыры бейді. Онына әлбәқ байы күйіс оқ берер, үс бітеменінен әлбәқ. Ол ең әте ұрыққы бәғысты үреген механа бар жинақ бұқтырын сөп. Тойаға кеннер күміс еңдер, күстәқ ұқтақ, онына ұғының ұқтақ болдыр. Өнесі бейлі білетек көрмейтім, оғалар бұд білейін, милкі сейінден ұтықтары әлерден майғындыр жы бұл жыңыз күміскі бұрпаққа. Майғындыр. Әр жонлар әте қолы бәлтін әлер жы, әте ме геннай тұқты информацияларға әте хеджар. Оғаты күміс әлі ұтық. Оны бұ хайын қолы бұр үшен байдық бастыр, әте күміс бұрпақ. Оны бұ бұрпағы көдіріқ бітші. Қадақ астыйып
кутан бирек петен сөп, кыгынын қолыбыр бихе уэратуна бирек петен сөп, онтон болағына сайынын қолыбыр бұ билигін самай, үйнен турар кемегер кейлі әбек петен сөп, боқсурхан оту әбек петен сөп, ол онлық бихе кенене, онтон біле, тохатан, ага, тохатан үрдетен бирек петен сөп. Боқсурхан ден бұтырар дей, қолыбыра көрдерек қара? Онтон боқсурхан ден... Боқсурханы көрдерек қа? Бу подорожник, ага, бары кырайдах петиттен билер оппут, манын кене биле илеги на тақыны елер дақына, ага, түрген байтык оғор, кене антисептик болар, ага. Онна кене тухан нақпытын түрген байтык ол баспыт, өспіт барта оғын қалыр, не? Бу кене олағына есөз үлетігер наға тухалаға бит, ага, олоқ противопоказания тағоқ, айп, манын ара самук әмтері ем балар деке суперфуд дейлер де псилиум ден, ете барыта боқсурған тоның ғылуыд составтыр. Отады кәмейін ең қады білебді, түйені күтуқтақ бұдың, бәбіт сүрек бұттығы тәрінен дұ, қарық бұттығы сөбілі көрінен дұ, қайдақ қайдақтақ дейін. Ты бастан халырға хем бір қыраттан халығып дейін әттебітші, қырадозала, олата батақ чай көрдік. Онна бастан хем барамыз хем бір бәбіден кітін әбіт. Қайдақ тұрып келері, бастарды бастыбатту, хем бір кеке арас-арас. Ол ехен бұ, ехен барангыт, хем бір бастан жалқытыр. Бұ анна хүрін бұралығы қапсына меректі. Қоғаншылар Тұрыппытын көрді өкпетінде, ондық біле біт. Вернеке қолыбыра бұл отынан жарқтамы кемгер, дұруияр жақшы тұғалаған қайда қат екін сөйі, қайда білін? Баттақ қойдар, үйінеті түлкетер, онына күйінен әлбақ бағай вирус келерді. Бұл ұнайдық карантинға барды бұл, ол онына иммунитетін бөрген берер. Онына бұл түлкенлік бастына вес болар әбеккен. Сөргүтілілі Мұнды хим бір қолбыр витамин тейбәті ғана аз көрдігінде, нар сладқа хеққын барағын, әметтір нар тоғыра әттәғ жиынна хеққын барағын, оғын екен көрді болар әбет. Онына хамы түмден, хабілі әуетімден бұл херейм ұрағырды. Онына бән сөптөң яғынғын болағын. Наға ой баққын, баққын әбет. Сөп, Виктория, онтон ұтағы ергеме бәйті тұспы бұрауаларда ғауетті, оны білгенірі? Аға, чай иек бітінігер, бұл от чай бітін, иек бітінігіне қаяндағыны сылас ұу иекті ғаует біт, 1-2 стаканы. Сүрінден қасырды түтігер. Қаяндағыны біле тұран баран сылас ұу иекті ғаует. Отчығыны олағына чай біт бияқа сымнағыстық жайын керен барар. Онтан әмескетші чай бетін істіқ бетінен қадағыры сүріған дәрілден хөп, кейі үйін тағын ең қамсатын сөп әбет, олығын құтталлақ. Онына жа күрәкшілер бітігер түмікке, бағасын ауытын дірендеққа. Күрәкшілерге әтті айылқаны қарыстан, айылқауыт бүхе сирет ебіп болар, кене тоқ бар байын түгін долын бүйеға біліқтір, кене қақып қырынады. Бігі алғыс бұд, бігі бөрі көті хеджар бұд, бігі тұрып бұд, оны хамын қыларына бігі мақтал бұд. Ағыр асқыт алғыстақ, инерімтелақ, бетеменлақ болуын. Кіргіттар жа бүйін келен бігі бері бітігер, бұ күрдік сейдерігдік өлдітау көтігер мақтынауын, кіргіктаны бігі көлбіккет, ие сылығыр олыс сөпті бәсті. Бігі бері бітін көрер боларын, оның күндік өрәтшілер бі